Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Ныр та бабӕрӕг кодта Алагиры район. Культурӕйы бынӕттон галуаны ӕрӕмбырд сты Црау, Ход ӕмӕ Рамоновы хъӕуы цӕрджытӕ. Адӕм цы фарстатимӕ ӕрхатыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ, уыдон уыдысты алыхуызон ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Райдай, нуазыны доны хӕрзхъӕддзинадӕй ӕмӕ куысты бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕй фӕуы. Ӕмбырды уыдис нӕ уацхӕссӕг дӕр. Нуазыны дон Алагиры бынтон сыгъдӕг нӕу, уый тыххӕй районы цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой. Уыцы фарста радтой Битарты Вячеславмӕ дӕр. Адӕмы фӕнды зонын, дон кърантӕй дасӕй нуазӕн кӕд уыдзӕн, уый. Когда в Воронеже засыпала и видела во сне чистую воду, потому что в Воронеже, когда наливаешь стакан воды, и там остается внизу осадок, и мне снилась чистая вода, я мечтала сюда вернуться, я не хотела, чтобы моим кошмаром стала такая же вода здесь дома. Сыгъдӕг донӕй пайда кӕнын фӕнды Ходы хъӕуы цӕрджыты дӕр. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ нызгӕ сты мӕры аскъуынынц, хъӕу сӕ баивын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыцы хъуыддагыл бакусынӕй. Ныхас ныхасы фӕдыл ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕ рады слӕууыдысты ахсджиаг фарст раттынмӕ. Здани ис, конд у, фӕлӕ дзы кусӕг нӕй. Ӕмӕ адӕм адӕм сты. Кӕуыцы бонты цӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Тем более уым быдырты дӕр фӕкусынц. Ӕмӕ там техникӕ ма лицӕ ӕмӕ нӕ медсестра хъӕугӕ кӕны. Цӕрджытӕ разы не сты Алагиры экологон уавӕрӕй. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, уынгты быронӕй ацӕуӕн кӕй нӕй, уымӕй. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ, уынгты ӕмӕ кӕртыты сыгъдӕгдзинадмӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг кӕсой. Мӕ дӕ фарсмӕ дӕ сыхаг йӕ бырӕттӕ куы разыгуыд кӕныны, уӕд ын хъуамӕ ды уайдзӕф бакӕнай. Цӕмӕ сӕ калыс? Ай махӕн нӕ иумӕйаг ед у уынг. Ме ма калут, зӕгъгӕ. Арсенимӕ раздӕр расхӕццӕ сыгъдӕг кӕнӕм, ома мӕнӕ бырӕттӕ. Дарддӕр та иумӕ. Црауы та ӕрӕджы байгом кодтой ног хид. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ сӕ цин бирӕ нӕ ахаста. Хид кӕд ӕркӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Донӕн ӕй рацӕвӕн у хъӕумӕ. Именно мӕнӕ Гӕззаты хъӕу кӕм и, уыцырдӕм. Мӕ хёсы дон иу ивылд куы ракӕна, уӕд нӕхъӕн хъӕу дӕр аласдзӕн. Мӕ хёмӕн кӕд гӕнӕн исты ис, уӕд нын йом дамбӕтӕ сывӕрӕд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг уыцы фарста бабар кодта бӕрнон кусджытӕн. Этот вопрос не первый раз поднимается, поэтому вы разберитесь с этим. Уӕлдай ӕргом Битарты Вячеслав аздӕхта хъӕууон хӕдзарады кусджытӕм. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ алы фермерӕн нӕй. Рамоновы цӕрӕг Кокойты Хох сӕ иу. Фӕнды йӕ стурвосы куыст кӕнын, фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ авналӕнтӕ къуындӕг сты. Фосдарӕг адӕм стӕм, ӕмӕ сӕ кӕдӕм ракӕнӕм ӕмӕ сӕ кӕм дарӕм, уыцы фадӕттӕ абон махӕн нӕй. Нӕ алыварс уыди пастбищӕтӕ, ӕмӕ уыдысты 160 гектары бӕрц. Абон нӕм иу гектар дӕр нӕй. Битарты Вячеслав уыцы хъуыддаг йӕхимӕ райста, адӕмӕн ныфс бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Камазты зӕххытӕ 3000 гектары кӕмӕй Камазты зӕххытӕ. Ӕнӕртӕккӕ ӕмбырд куы фӕуа, уӕд ма иумӕ бацу ныхас кӕныс. Алагиры районы цӕрджытӕ ахсджиаг фарстатӕй уӕлдай республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн арфӕтӕ дӕр ракодтой. Хочу вам сказать огромное спасибо за национальное телевидение, потому что сегодня, когда я в руки беру пульт управления, мне бывает не стыдно, потому что среди каналов других есть Осетия Ирыстон. Большое вам Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапп радта фӕндзай фарст ӕмӕ курдиатӕн. Ныр сӕм кӕсдзысты сӕрмагондӕй. Фембӕлд ахаста ӕртӕ сахаты. Ахӕм фембӕлдтытӕ дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты. Брытъиаты Феликс, Гогаты Марат, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.